this. Ayé dorí kodò. This one be one resemble that one wey Baba dey talk. I've been trying to call your number since morning, so did you receive the alert? Okay, okay, thank God you received it. Yeah, how much did you get? Is it up to 50 million? Jesus, Jesus. Ah, okay, okay. Good, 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 good. There's no problem. Then don't worry, John. I will get back to you, okay? All right, I will call you back. Hey, young man, what are you doing there? Ugbori ohun. Una wey be rich men so na so una go see poor man, una no dey let am dey rest. Wetin concern wetin I dey do? Apostle, we hear of this. You swallow bag of semo abi wetin? Because say you be rich man. Oh, Dumodu! Are you referring to me that way? I pity you. No problem. You will hear from my lawyer very soon. Your lawyer? Abi? Yes, of course. Oh, you wan try Zubaka o. No problem. Before me go hear for that your lawyer, eh? You go hear for my native doctor. Oh, What? Before you even hear for my native doctor, I go first show you say everything no be money for life. Wait for me. What? Oh yeah, Valerie. I no tell you. You were here before. Na so you reach. I tell you say money no be everything. Oga, please now. Please. Wait. Even before you go hear from my native doctor again, I go show you some kind things. Ayé dorí kodò, kò yé ni mọ́. Una think say money na everything. Una no know say money no be everything for this life. See, poor man still get where he for still get level. Oh, Dumodu! Even though say you rich, money no fit buy everything. No, because of your family now. Make I pity you. Fúnkẹ́ tó sínú rẹ̀, ọ̀tẹ̀ ti já. Oh my God. Apostle, we hear of this. Oga, what happened now? You dey ask me. Oga, please now. I don't know. We be brothers now. Make I tell you. What? That one wey you see. Oh, Dumodu! Na your small one. You go hear from my native doctor. As I dey see you, pass here. Come here.